សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទជាបន្តទៀតវីដេអូនេះគឺខ្ញុំចង់បង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបន្តទៀតតទៅទៅនឹងការedit វីដេអូដើម្បីផ្ដាច់នៅ copyright សម្រាប់យើង upload ចូលនៅក្នុង Facebook ឬក៏ចូលនៅក្នុងរៀនយ៉ាងហ្នឹងណាតាមពិតទេខ្ញុំចេញវីដេអូច្រើនមែនទែនតទៅនឹងការផ្ដាច់ copyright សម្រាប់ចែករំលែកទៅបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែសម្រាប់បងប្អូនដៃថ្មីនឹងឯងខ្ញុំសង្ឃឹមថាគាត់ជួនកាលគាត់ក៏បានឃើញឬក៏គាត់បានឃើញឬក៏គាត់មិនបានប្រើបច្ចេកទេសណាមួយដើម្បីរីកចម្រើនឬក៏មានគំនិតថ្មីក្នុងការកាត់វីដេអូណានឹងឯងអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូននៅដៃចាស់ក៏គាត់អាចនឹងដឹងហើយនឹងឯងតកតងទៅនឹងក្បាច់ថ្មីថ្មីក្នុងការផ្ដាច់នៅវីដេអូហើយអញ្ចឹងវីដេអូនេះខ្ញុំចែកចម្លែកពិសេសសម្រាប់បងប្អូនដៃថ្មីទាំងអស់គ្នាពួកឯងខ្ញុំបញ្ជាក់ទៅគឺខ្ញុំអត់លាក់ទេអ្វីដែលខ្ញុំចេះអ្វីដែលខ្ញុំសាកល្បងទៅជោគជ័យអូខេខ្ញុំចែករំលែកទៅបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយហើយខ្ញុំប្រើប្រាស់ជាមួយកម្មវិធី CapCut នៅក្នុងទូរស័ព្ទដៃហើយងាយងាយស្រួលស្រួលសម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបងប្អូនអាចប្រើនៅក្នុងទូរស័ព្ទដៃក៏បានបងប្អូនអាចប្រើនៅក្នុងកុំព្យូទ័រក៏បានដែរប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាជាទូទៅបច្ចុប្បន្ននេះគឺបងប្អូនប្រើជាមួយនឹងទូរស័ព្ទដៃច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញក្នុងទូរស័ព្ទដៃទៅងាយស្រួលទាំងអស់គ្នាខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចខ្ញុំសូមបើកវងកញ្ចក់បន្តិចការកាត់ផ្ដាច់ copyright នេះគឺលើកមុនគឺខ្ញុំប្រើវិធីសាស្ត្រដដែលហ្នឹងហើយកំពិតទៅអត់ខុសគ្នាទេប្រើវិធីសាស្ត្រដដែលកន្លឹះដដែលទេប៉ុន្តែគាត់ថាខ្ញុំមានតិចនិចមួយសម្រាប់បង្ហាញបងប្អូនដល់ពេលកុំឲ្យករណីដែលយើង edit ជាន់គ្នាឧទាហរណ៍យើងយកវីដេអូមកមួយពី TikTok ដល់ទៅពេលហើយយើងប្រើកន្លឹះដដែលវិធីសាស្ត្រដដែលពេលគេធ្វើដូចយើងធ្វើយ៉ាងដែរអាច upload ចូលទៅវាជន់គ្នាយើងធ្វើឲ្យដាច់ភេកទាំងអស់គ្នាធ្វើឲ្យមានបញ្ហាទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបញ្ចូលតែម្ដងនៅពេលដែរយើងធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីមានតិចនិចក្នុងការកាត់ផ្ដាច់វីដេអូដើម្បីឲ្យប្លែកពីគេហ្មងធ្វើម៉េចឲ្យប្លែកហ្មងអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំ download វីដេអូនៅក្នុង TikTok មួយដើម្បីយកមកបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនចូលនៅក្នុង TikTok របស់បងប្អូនតោះមកបងប្អូន search នៅវីដេអូណាមួយដែលបងប្អូនចង់ edit ដើម្បីបង្ហោះចូលនៅក្នុង Facebook Reel របស់បងប្អូនយើងឧទោស search ខ្ញុំថាខ្ញុំសរសេរមួយគឺមុខបាំងអូខេអញ្ចឹងយើងសរសេរមុខបាំង Chinese អូខេយើងសរសេរ Chinese food អូខេអញ្ចឹងនេះក៏ជាការឧទាហរណ៍សម្រាប់បង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបងប្អូនអាចយកវីដេអូណាមួយដែលជាជម្រើសរបស់បងប្អូនអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអូខេបងប្អូនអញ្ចឹងវាចេញមកហើយអញ្ចឹងបងប្អូនអាចជ្រើសរើសប្រភេទវីដេអូណាមួយក៏បានអាស្រ័យទៅលើចំណងចំណុចចិត្តរបស់បងប្អូនខ្ញុំអូថតថាខ្ញុំយកវីដេអូមួយនេះចុះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបងប្អូនតាក់ទងទៅនឹងការ download វីដេអូចេញពី TikTok នេះគឺយើងបងប្អូនអាចប្រើកម្មវិធី SnapTok ក៏បានឬក៏បងប្អូន download តាម Telegram ក៏បានដែរអាស្រ័យទៅលើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទេប៉ុន្តែគាត់ថា Telegram វាកំណត់នៅ limit វីដេអូរបស់យើងអញ្ចឹងវាកំណត់ត្រឹម 20 មេព្រោះលើពីហ្នឹងគឺយើងនឹងពិបាកក្នុងការ download តិចអញ្ចឹងយើងជាជំរឿនរបស់បងប្អូនអាច download តាមណាក៏បានដែរអាស្រ័យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនទាំងគ្នា download តាម Telegram គេយើង copy link មកហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកគឺយើងច្បើក Telegram របស់យើងបន្ទាប់មកកន្លែងផ្សេងនេះគឺបងប្អូនវាយពាក្យថា TikTok TikTok downloader អូខេ TikTok downloader នេះអូខេតទៅមកគឺបងប្អូនផាសលីងវីដេអូរបស់យើងគឺផាសចូលមកអូខេអញ្ចឹងវាកំពុងតែដាក់ហើយអូខេបងប្អូនអញ្ចឹងយើង download រួចរាល់អស់ហើយស្រួលមែនតើយើងប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងកម្មវិធី TikTok នៅក្នុង Telegram គឺអត់ជាប់ logo ទៀតហ្នឹងហើយអូខេអញ្ចឹងយើងចូលទៅក្នុង CapCut របស់យើងវិញដើម្បីយើង edit ទៅលើវីដេអូរបស់យើងតោះមកយើងយក new project នេះអូខេយើងយកវីដេអូដែលយើងចង់មក edit មិញហ្នឹងអូខេយើង add វាអញ្ចឹងយើងបានវីដេអូនៅក្នុងហ្នឹងហើយមែនទេអូខេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងជំហានដំបូងគឺទៀតជាទូទៅគឺយើងយក speed មែនទេអូខេតកតងតម្រងដើមតកតងនឹងការកាត់បដិញ្ញនៃ copyright ហ្នឹងគឺអត់ខុសអីពីមុនទេគឺយើងធ្វើដូចលើមុនប៉ុន្តែក៏តែខុសគ្នាត្រង់ថាយ៉ាទីជក់ line speed នេះមកជាទូទៅលើមុនគឺយើងយកត្រង់ចំណុច normal នេះមែនទេ normal អញ្ចឹងហើយយកមកយក 1.2 ជាទូទៅបងប្អូនទាំងអស់គឺធ្វើបែបនឹងតាមគ្នាទាំងអស់ហ
chẳng hạn và tám lưu vi tổ nếu kỳ nhôm ở pra lại ngọt mỏ thế dương pra chung bộ nó khớp vì dương sẽ để là bươn dư tế luôn dương tầm đọc ok tiên trụ lại khớp ní ok tổ mốc bộ ôn dô biết thằng custom ok tổ custom mình mốc ok thì đi biết dân của sân bay dương trong lại là lướt lướt ok ok dương lướt lướt thì mốc ở sài lại là tại trời lướt cái đường thì tới lại là tình tương dư dư tì dương mốc còn lươn cho nó ok lươn cho tiệm nó thế nhé còn lươn đây là nếu khi chia với thi sát mối mà ca sẽ toàn nên cầm mắt là bướn hay ở đôi tên nâng nghiệp ổ bọc kịp xây kiện hay tại ban gì nhưng ra cái lượng bẹp này cả này tôi xanh vào bông ổ xây kiện do vị tổ nâng đại do tôi pra hơi do tôi ý định thái do lại nọ món hay cầm mắt môi trời phí speed nâng dương cầm nọ đôi khi kia cầm nọ đôi khi giống mình nào bị tổ nó cứ đôi khi nè bị đôi khi tập đẹp bật giống mình đây ta về để dương áp lô trên tới cứ ai bắt po tập đọc hệ cho mọi người về ai bắt po fc nhà nó bắt po để tổ nó copy lại bắt po tập nó ở phần đại hệ ấy nó chưa được xem được đấy vì ai đang mình bệnh hàng này phụ ấy nhôm mang slot cắt hỏi vậy nắng giống mà thầy nhôm rồi về thì sạc mấy cái lưỡi mấy giờ mà chạy được đây cũng còn đọc nên chúng tôi thấy bông ôm mùi chủ môn của bạn đang hỏi đặt và tay ọt bạn chạy lại chứ nhóm ọt lẹ kì nhóm đằng ấy nhóm chạy lại tập bông ôm tập học nhưng tầm đồng nhớ này nè ok nếu cứ chỉ cần lướt xem rap tệ tôn là nâng speed hay ọt đôi kia đây bông ôm nhóm tập sân bà bông ôm chơi cài ảnh nắng á chơi cài ảnh nắng cứ ọt đôi kia đây nè nè ọt đôi kia đây ok nè nè lại hồn nó lại lương thịt nhé lương thịt ngộ ok nè nè nhưng lại chạm đấy thì ảnh lướt gì ok nếu cái chữ chụp được mũi cái chữ cần lướt mũi để xâm nhập bông bồn phơi tàn đỏ ok những chữ bàn bẹp đừng hái chữ thịt nó ok tùy rồi và tốt mốt khi đã tôn tình năng ca của nó từ lỡ tùm hút bọc video bao nhiêu ok những đã tôn scroll ấy khi dân phơi đôi khi bẹp bẹp ngày dân dân chạy lại một edit đi mốt ok tốt mốt khi mai rơi nó khi tàn lọt ok tàn lọt giống bông bồn tàn lọt mốt đang ngày tập lọt bài từng mốt thành ngày tập mốt cứ bôn bôn cái scrub này scrub này chưa tới tới như dương do free nè bôn bôn do free này nè do free là nè thành ngày do free này bôn bôn chưa tới tới bôn do bôn do free là nè và tái do mọi do ở do lại là ngày bôn bôn do cùng bốn chết cùng một đo cùng một nè chuyện là nè thành ngày do lại nè hay đây anh ấy cứ chỉ tụng phục bất cả bao tiktok tạm đó tụng phục bất cả bao đại dương tơ ca khuê tạm đó dương anh ấy cứ chỉ tụng phục bất cả bao youtube anh ấy facebook này nghe ok đôi chung tụi về để có thu khe ấy dần tết này nghe vì tạm này dẫn nhưng mọi bộ ôn cho bạn này nhé này nghe cho bạn này ok dẫn bộ ôn ai sẽ bởi room ấy tích tới vì có dần tết này nghe tạm tích tụi chúng ta cái bài mới tết ok dương bình và năm tết chỉ ca sải cả ngày nhé dương đi cái chi tụng hôm bớt để con ông riêu nè để con ông riêu bao nhiêu ok chi tụng hôm bị chọc bớt thế nhưng chơi thịt mất và chỉ ca sải chúng hết bớt đó cứ ở miền này khó nia tế cứ để tôn tận năng cai còn là adjustment là ngay tôi có bộ ôn đã overlay overlay nó khi dùng cho video mỗi tiết làm bài một đặt bằng thêm vì lời video bằng dưỡng làm bài thừa reaction người coi dùng từ bò dài ấy mùi chẳng hạn này chẳng chúng biết một tốt cái tạo con năng ở adjustment adjustment cái sự mà bằng thêm po từ lời video được bằng dưỡng chẳng hạn ok chẳng dùng đồ adjustment gì mới ok adjustment cảm ơn khi đã tôn lên brightness khi bông bông ai cũng nói là clarity unity tích tuyết là ngay ok ok contract lại đặt tích máu ok situation có hôn phê xây phê tương có hôn ok expose ok liên thê chẳng nói cũng ai ai sạp phấn đặt tích máu copy tầm đồng đàn rồi có bộ ôn đã shadow thêm rồi có hư quý ở sài tầm lưu bộ ôn edit tạm nên tự và thấy phải lưu đã dùng khăn đầy nhầm bằng hai mấy cái tệ tồn speed tệ tồn tầm năng
ca cầm nó nơi scrub ấy nấy thì liên lạc nó sẵn khăn thì sẽ cứ ở đôi video đặt tay nhé, ở đôi video đặt tay sọc thêm rồi là chẳng hết này. Ok, dân bạn bạn đừng hãy cứ dừng chặt vào đài một export chain. Export chain chia tụi tới cứ bông ô ở bàn bình đất mà cái tôi trong cái này. Cứ tay tay miền là khép khắc cái tôi trong cái này chính mình. Dân nhưng xong chạy một export chain lục mình chạy tới là ngày tầm mấy cũng ai bị chọc trong video khi cái tôi khép khắc là ngày. Nhưng một cô này đã chỉ thích thì tới của ba làm bay ở video của những cái cam tập lái cam tập ở kéo này này thì có bộ phone này lên sticker này nó slide từ nơi trong nón trong nội chất của bộ phone làm bay ở cam tại mười tới kia chạm vào đó chạm vào này này chẳng chỉ slide từ nơi bộ phone thì học như đại tiểu này cam lên video của dưới ở cam tại chạm vào đó hết thì mấy ở việc ở copy từ một đại dẫn những cái thất bại tập năng những cái tập cài tập phần năng cứ vì ai những phù phơi thế vì ai những từ tôi cho bạn tuổi nhóm chia bao tỷ sau nhóm cứ nhóm đặt tập phần năng chia sẻ cứ biên tập bay chuẩn bị năng nghệ speed scrub năng hay năng adjustment nhưng một ô điện cho bay chuẩn bị năng bàn ó ok vì tôi bảo những cứ ập liền chỉ phải hai để một tổ năng như vậy dẫn ai tập bóng ôn chút bắt bay chuẩn bị nhưng đôi nhóm chậm mình nhớ nhóm chậm đầu tiên tệ tôn speed, tệ tôn tệ tôn scrub, hay tệ tôn tệ tôn adjustment cái video của chúng dùng để hình tình yêu tha kỳ ai phát đạch bản này, đây này phát đạch bản. Ok, dẫn vào tôi bị dẫn hóa dẫn cho export nó dùng dọc đọc phải là nhìn vào hộp frame, ok, dẫn cho export nó là này, dẫn chỉ cần sạch một bộ này, dẫn khi dùng 3 video mua với smart giờ mà họ cho từ phần nào của hệ nhóm cái chuyện tích đại tâm là cá của họ riêng cùng của họ chọn chọn khi trang về chỉ tới những phim bộ phim của họ mà đón phần về bị đổ được còn đọc bị đổ nó kia đã mùi nhưng lực được chết được coi những chuyện ha tập với tới nhưng mình nên bắt bị sao ý chứ chứ đấy mà mình bị say trong cái tệ và tại người ta cô lo ai miền tây xem ra bộ upload video bao nhiêu tới bây giờ đọc để tìm nó đi còn một page để tìm nó cho lo miền tây liền cả upload khó khăn nhất này dân dân được thả lo của mọi người liền chuột nơi spam bị con chuột nơi phản hại xin đã tôi được page cho bao nhiêu ok dân video đến miền tận nắng xem ra chạy đồng đấy từ bóng phone đấy mày được học nhất xem ra edit video có đánh cục gì đấy xem ra nhiều bọn họ chuột được mày được sự cần tha may sản phẩm bột ổn môi trường luôn hay có môi trường luôn tiết ai để bạn đang học ok ok một cái liền không có chút liền là video cả.